Билиҥҥи дьалхааннаах кэмҥэ түптээх үлэ миэстэтэ дэбигис көстүбэт. Горнай улууһун дьарыктаах буолуутун киинигэр хомойуох иһин ааспыт сыллааҕар быйылгы дьылга икки бүк элбэх киһи үлэтэ суохтар учуоттарыгар турбута билиннэ. Онуоха эдэр сэнэх өттө олорон хаалбакка бэйэ дьыалатын арынан үлэлииллэр. Бу туһунан кэлэр материалга. Анал субсидия олохтоммута үлэтэ суохтар бэйэ дьыалатын арынан бастакы хардыылары оҥороллоругар сүҥкэн көмөлөөх. Бу өҥөбүт кээмэйэ 82 тыһыынча, 2 тыһыынчата ИП буоларыгар дөкүмүөнүн оҥосторугар барар, онно 80 тыһыынчата ИП буолбутун кэннэ урбаанньык буолбут выпискатын аҕаллаҕына биһиги кини счетугар утары ыытан биэрэбит. Уонна 6 ый иһигэр бу бизнес-планыгар киирбит ороскуотун отчуоттуур. Маннык субсидиянан туһанан күн бүгүн кэскиллээхтик үлэлиир урбаанньыттартан биирдэстэрэ Роман Дмитриев. Олоҕун тыһыынча иһигэр оттон тахса этэ дьиҥэр камерам бэйэтэ балайдаан эмиэ этэ онно биитин штатив принтер ылбытым бастаан концерттары хартыска түһэрэн атыылаан көрдүм иһин нэһилиэнньэ интэриэстээх курдук диэммин. Кэккэ кыһалҕалары аахсыбакка күн бүгүн биир үлэһити наймылаһан, Тойук рекламнай информационнай агентство тэрийэн үлэлэтин саҕалаата. Хаартыска таһаарыыта уонна бу сыбаайбалары, юбилейдары кэрийэ оттон хакааһынан буола. Устааһын уонна эргэ видик кассеталары, видеокассеталары саҥардан электроннай оҥорон биэрээһин таһыанабыт арый даҕаны удамыр хоҕус диэн бэйэбит сыаналыыбыт холобур арый клиеҥҥа доступный хоҕус сыананы олохтуу сатыыбыт. Саҥа саҕалааһын номнуо нэһилиэнньэ болҕомтотун тарта, биһирэбилин ылла. Мин былыргы 95 сыллаах юбилейнай ленточный видеозаписьтаах этим. Онтукпун аҕаламмын флешкаҕа бырахтарбытым, наһаа үчүгэйдик устубуттар. Былыргы холобур записпытын үйэтитэбит. Оҕолорбут, сиэннэрбит, хос сиэннэрбит көрүөхтэрэ. Бу курдук эдэр урбаанньыт саҥаттан саҥа санаалары саҕан былаанын ыыра киэҥ. Үп-харчы эрэ көһүннэр соторунан улууспутугар саҥа сонун саҕалаһыннары бырайыактары көрдөрүө турдаҕа. Адлена Тастырова, Егор Тимофеев, Саха телевидениетэ, Горнай.